Happy Father's Day. Amasatakin ing tiglay koma kahrir jing ding le kasi chungsang tak dinga emiril roplak ay pathin chunga nang ang pa ami pek lein lom thu kahil ani pa kanta dinga ilu ji le iro pui ji hi kahring ri na ringot hin ringdam sung hin thil zo thei ni non ni pa nang chun tuisi kan ni ain thok tu chen hin imi mangai na adang lam no a rule pai lai khom man lovin kandam ve thei na ding le mi hai kanin nar ve no na ding ti in asur asanoya tlan tui le mit tui hai tam tak sengin ihun imang lima nat na le rin na tam tak itur khoma kan bulachu inui mel moi tak emin hutira katra e itilem lak pa nang chun imi mangai na thu hi trong bawin thil ngai no la khom tu in mai ro lovin inung changa imi mangai na isuk lang lem lak kan ta ding chun rang kachak le lunglu tam tak hai ne khomin alhulem sia pa athil in law em chumo mi hain an naw hai in hoiti em in an dit anin chok pek i mu changin lungril na takin ikha chawin umpal itit ti hi kan law em ani asan chumo pa limna emi pek le kan tu le mamo ing kim ithei ang tok ka imin thum ve ba ka hlu le thlak la ding reng kan nei no lei ani nang chun pathin thu tak redingin imin chuk tira ithil min chuk tir hai hi kan ta ding chun ahlu bek ka kahring dam sunga le kathi chena ding thil hlutak kahrir jing ding ni tang ate tu sung ko khom in harlawa imi sim hi ani ropui kati bek chu pathin thil hlon pek ka dong hai po la ya hlutak chu pa nang hi ini pa ita dinga chol ha dam na dei hlim ni ve thei dingin ing tiklai khoma ilung rila sin tho hlak tu pathin hin mi bu sai ve nge sin kanum nge atop na taka dingin pa hai ni bik Father's Day ni hin dam sot na le van pathin mangai na kan hlan che Happy Father's Day pa ka mangai che